zange ndamenza ke ulive ngeli xesha, so andiyazi abantu bazongena na, but ndinethemba. Andiyazi into endivisisa ekuseni guys kwezi ntsuku mna. Andiyazi into endivusisa ekuseni kwezi ntsuku, but yeah. Hi guys, ninjani? I hope you all are good. Abanye benu bayandazi, abanye abandazi. Ndinguzisanda Phama. Originally I'm from Dutwa, but ndifunda eAlice University of Fort Hare. Ndiyaqala nokwenza introduction. But yeah guys, I'm looking for abantu who want to join business yakwa The Perfume Co Africa. MLM business, marketing online business. It's more like a forever business, yabo. I think abantu understand it better xa ndisitsho. I'm trying to say ukuthi it's one of the businesses when you recruit abantu, you get paid by the company. As you can see, la apha kwesi screenshot ndisifakileyo, ibhaliwe phaya uba i-report for Uzisanda Phama, i-month ngu-2025, ngu-October lowa, inyanga leseyigqithileyo. Then i-commission yam yi-25,000. So i-commissions ubuzenze kwinyanga egqithileyo, you're gonna get them kwinyanga ezayo nge-15. The Perfume Co Africa ayapeya oko nge-15, yabo, i-commission. Then nge-25 apeya isalary, amanye athola i-bonus, yabo, depending uba uyarank apha and depending that you get is salary. And there's a difference. There's a difference between a commission and a salary. Kwesi stage ndikuso mna andikayitholi isalary, yet I'm getting so much money. Uyithola isalary, ndiyi-supervisor currently, and inyanga yam yokugqibela le ndiyi-supervisor. Kwinyanga ezayo ndizobe ndingena i-rank of manager, ndizoqala apho uthola a lifetime salary. Ndiyaqala njengoba ndiqala ku-manager, I will get i-10K. Then after 3 months, unyuka after 3 months, ibe uzimithile i-requirements zonyuka, yabo. Ngoku ndiyi-supervisor, and zithi requirements, I must make i-sales ze-30, i-team sales, meaning mna ne-team yam, you must make i-sales ze-38,000 for 3 consecutive months, yabo. And this is our last month, sikwi-supervisor. December siyangena kwenye rank. Someone is complimenting. Thank you, Lele. Thank you, Sisi. Enkosi, my love. So, yes, I'm trying. Thank you so much, Sisi. Enkosi kakhulu. So yeah, guys, ndingena a new rank December. Ndingena a new rank, and also izolo bendibona i-IBOs ezininzi, i-leaders zakwa The Perfume Co Africa bajoyinisa abantwana babo, yabo. Umzekelo mna ngoku andinamntana, yabo. So I've been thinking ngalicebo, yabo, till ndade ndayenza, yabo, but bendifuna i-certificate se-little brother yam, yabo. So I've decided to open a new account for ubhuti wam una-11 because andinamntana bethinana. Hi, uyathandwa Sisi, njani my leadership? So I decided to open i-account for ubrother wam. And guys, mna ndiyabarecruita abantu. Umzekelo izolo inoba ndibarecruitile like abantu endibajoyinisileyo kwi-business ba-more than 10. Ndithe ndijoyinisa ibrother yam because ndivulile i-account yebrother yam. Already sekukho abantu abayi-10 abajoyine phantsi kwakhe. So from now on, I will have 2 accounts to handle. That is not gonna be easy. Ayizubalula, but then sendingumntu othenga istock kakhulu. For instance, kule nyanga ndithenge into phaa ko-70 into. I'm waiting for a stock. Nakomnye nditextile ufuna uva kakhulu ngo-The Perfume Co Africa. Thank you guys. So ndiya-order mna, andina-stress indaba so-order because ndisupply abantu who wanna start their businesses. Let's say umzekelo, if you wanna join the business and become registered kwi-business, nantsi into edingekayo, yi-R100 i-registration fee. Ulilo comment yakho igqumekile. Let me approve it. Ifuna ndiyi-approve.
Thank you, Lilo. Enkosi kakhulu. So I'm saying, guys, ukuba ndincedisa abantu who wanna start their businesses. If you wanna be registered into the company, or if awufuna uba registered, then uyazi ukuthi uzokusuplya ngokwam, ne? If you wanna be registered company, guys, and kukho benefits kakhulu, guys. There's a trip in Mozambique next year around March, and khona nenye ezoba khona earlier next year training ntoni ezoba seDurban. So there are a lot of trips ezihambayo apha, yabo, kwa-The Perfume Co Africa. So if you want to become IBO, if you want to be registered into the company, ne? One, registration fee R100. You must pay for your registration fee. Ne? You stock get 500 and get 50 mils by 5. Ne? Then got 50 mils by 5. Uthengisa ngamalini 50 mil A1 perfume. Umthengisa nge 200 to 250. Then delivery you 175. So I think lo mali leyo iphako and quite good maths, but iphako 770 something. Yeah, I think so. Yeah, 775, yabo. So then kukho abantu who say mna phama andinayo le mali ingaka, yabo. However, I want to try this perfume thing uba izonihambela kanjani. Then ndingena apho uba ndikusupply ne ndiksenza kanjani. Mna ndikuthengisela 50 mil by 5 nge550 ne. Then you're gonna pay a delivery fee, whether ukhetha i60 or ukhetha a110. It's up to you. That's the only thing I need from you, and that would be like malini 6 something kodwa i550 plus i60 i610, yabo. So bakhona abantu abanjalo, guys. Like nangoku ben-announcile izolo ukuba ndizawureceiva istock I think early next week. Then I need abantu who are interested uba bathenge eso stock eso nge550 only. So you get 50 mil by 5 ngala 550, and you sell oyi-1 nge200 to 250. You get i-return yamalini andiyazi nto i-return bandiyive, but ndinqonta i-gross margin vele izandixaka nayo. You get a return of 1,000 to 1.2 depending uba uchoose uthengisa nge200 or nge250, yabo. So if you are interested, guys, ufuna izama le business, ebona mna andikayeki uthengisa inwele izinekhazi entoni nayo iyapusha, especially for hair. Like i-orders endizireceivayo for inwele like every week. But then lena yona yakwa-The Perfume Co Africa, it gives stability, yabo. Andiyazi, but I feel like kubone I belong here. Ndiyayibona le nto, I belong here. So yeah, guys, if ukhona umuntu mhlawumbe nemibuzo ba ngicela ukukhotha inyawo zakhe ezifresh ezinomsoco. Yintoni umsoco? What is umsoco? So yeah, guys, ndikhangela abantu, whether you wanna buy stock or you wanna join a company straight, please do take number yam. If you need further assistance, okay, let me answer this. Imagine, hello sisi, hello, and sis, but hello. I wanna explain this in the commission. How do you get paid? I will be getting paid 25,000 get 15 this month, I think 15 next week. Yeah, I think next week. I will be getting paid 25,000, yabo. So how did I get that? Ne? I have abantu more than 500, no, it's like 600 who joined directly to me, yabo. Then I also have a second generation yam. Second generation ngaba bantu bajoyine phansi kwabantu abajoyine kum. I also have a third generation, but oko unyuka nge-ranks kulapho uzofumana umzekelo ndiyi-supervisor, ndifumana i-commission from my first 20%, second which is 12%. So mna ndifumana u-13, ndifumana u-32% yabo as a commission, ne? I-commission means you get i-commission from aba bantu abajoyine phansi kwakho xa beplacea i-orders, yabo. Xa beplacea i-orders mna ndithola i-commission. That's how isebenza kanjalo. So abantu bajoyine phansi kwam ba close to 600 now. Every time they order mna I get 20%. Then aba bantu bajoyine phansi kwabantu bam, I hope that makes sense. My second generation.
Abe place orders, I get 12%. So if one can decide to just buy stock for 5K, now I will get 20% of that 5K. That's one of the reasons in the second account, because ndiyasithenga istock, like ndiyasithenga istock, ndisithenga istock ngenyanga into ephaa koo-5 point, because ndinyusa i-team sales zam. Ndinyusa i-team sales zam. So into ezandinceda le yoba ndivule i-second account, which means I will get la commission because ndiyasithenga istock andidlali. Hi sis, I'm also selling the perfume coif, but I'm struggling to make sales. Can you please advise? Yo sisi, umzekelo, but mna nto ndingayitsho, like uku-recruiter is the key up. Uku-recruiter is the key. The more people obafaka ku-business, the more ufaka abantu into the business, that's how you will get more commission. That's how you will make sales. So mna, I make sure that each and every day ndiyangxola ngale company, especially on Facebook. Ndiyabangxolela Facebook, ndiyabangxolela. Ndiyabangxolela, abantu banike i-break. Especially now that ndine 2 accounts. I opened an account kabhuti wam izolo, and already une 350 commission, unabantu abayi-10 abajoyine phantsi kwakhe. So we're all good. So recruiter apha is the key. You must recruit, because there's no way that you're gonna make sales 38,000 on your own. So you must have your own team. Into endazinceda ngayo ke kukuba ndinantsi ke i-sponsor sam did quit i-business, ndisanojoyina, wabona uba ayimsebenzeli, so i-sponsor sakhe sasisifaka phaya, i-sponsor sakhe yena, sonke sasingene egroupini se-sponsor sakhe, then I decided, but no, let me create my own group, ndibazi abantu bam, because laa nto yokuba sibe segroupini yomnye umntu, awubazi nabantu bakho, awubahoyanga, you can't assist them, ezaa zinto. So I decided, mandivule igroup yam ndizokwazi utrack abantu bam, yabona yonke nje laa nto, and yeah, it's working. It's working. So yeah, uku-recruiter is the key. You must recruit. Ngxola ngebusiness, ngxola suthi cwaka. I almost post like every day. No post ntoni, post commissions zakho, post abantu abajoyinileyo for the day kwi-business, posta noba yintoni, you must post. And one of the things ke is attractor, nanko omnye nditextela, guys, thank you so much interested of starting the perfume core business. So you must make noise about the business. People need to see, but iyasebenza le nto, like it's working, guys, it's working. I cannot believe ba uzothi phela unyaka ozayo. Do you even know that le company lena iyakwazi ukunika imoto? A whole charity go for pro, guys. A whole charity go for pro. Ikunika imoto ithi we reward you uzosebenza ngayo. I-cherry, guys. Umuntu uzoba ne-cherry ezingaphi kanti apha? Bakunika i-cherry, guys. Ezinye i-IPOs zizazifumana imoto zazo apha ngoJanuary, I think, wesitsho on Liz Ageme, I think besithi uzoyifumana apha ngoJanuary eyakhe imoto, because yi-crown president, I'm new here. Business yantoni lena, fill me in, guys. Hi sisi, business yakwa the Perfume Co Africa, mhlawumbi ke uve ngayo. It's one of the online marketing businesses. So I was just briefing abantu. I'm trying to recruit, I don't know. So yeah, business yakwa the Perfume Co Africa, online marketing business. We join on 100 rand only, and yeah, so we join on 100 rand. Then you buy stock in 500. Utengo 50 mil abai 5. Utengo 50 mil a1 get 200 to 250. Then it delivery. You 175. I always get like questions like this, but uyandi-ordela ndenza njani imali ndiyifaka kuwe. You only send 100 rand registration fee, ne? You give me your full name and surname, email address number yakho, then favorite picture yakho, so that ndizokwenzela i-business poster. Nikhe nizibone mos ezi posters zakwezi online marketing businesses, ndikwenzela i-poster, ne? After ndikurejistile, I send you i-link, I send you i-business poster yakho, ne? So that is a recruiter abantu, so kula link ne, you will like do everything kula link, but then link enegama lam in a way,
but wena xa ufuna urecruiter abakho abantu, you will have your own link. Like xa ugqiba uba registered ubhatala R100 kwikhampani, uyayithola nje link yakho, yabo. Then uba register kuloo link yakho, izobe inegama lakho, ifuna i-ID number yakho, yabo. So ndiyawuthola mos uba ndiyisenda kuwe laa mali yestock, or umzekelo bekuze omnye izolo uthi unocash 1, ufuna ujoyina ibhizinesi, ufuna ukuthenga istock yakhe bephethe 800, ndamxabana une-change, ndamenzela everything, ndamordela, ndambonisa uba ku-odwa njani, sa-order, now ulindele istock sakhe ulapha eAlice, yabo. So uyazi-ordela, but if you need i-assistance on how to order, because kwi-description yegroup yethu ikhona into ethe how to order. But yeah, if you get confused, you are allowed uba ubuze, nasegroupini they are more willing to assist, yabo. So yeah guys, i-business lena xa urecruiter abantu to join phantsi kwakho, you get i-commission. Umzekelo mna nge-15 yale nyanga I will be getting paid a whole 25,000 guys. And I think last month I got like 14, was it 14,000? I think it was 14,410 something, yabo. I got 14,000 for like two months, yabo. Now ndiyothi 25,000. And I have opened a second account, which means I will also include commissions and zazifumana kwi-account kabhoti wam ne-commissions from this account. And kule nyanga siya kuyo ndingena a new rank, i-manager rank, ndiyaqala ufumana isalary. This is i-commission. There's a difference between i-commission and a salary, yabo. I-commission, niyazi i-commission ne, yile mali uyitholayo. If let's say I bring someone azothenga ifone kuwe, then when undiphi commission ye 200, that is the commission, yabo. Abantu bajoyine phansi kwam, they buy i-stock, then I get i-commission engango 20%, yabo, from, let's say you buy stock say 5k, when ujoyine phansi kwam, now you get 20% of that, ne? Then kumntu ojoyine phansi kwakho, if they buy stock say 500, I will get 12% of that. So I am getting a commission from one level no second level, i-first generation ne second generation currently. Then xa ndigqithela kwenye i-rank, because I'm ranking up ngo-December, I'm ranking up to i-manager, I will be getting a commission from 3 leg, first generation, second and third generation, 20% from first generation, 12% from second generation, and 5%. So that will be like 37% in total. And I will start to get a lifetime salary. Iqala ke kwi-manager a lifetime salary of 10k. Iqala kwi-10k ne, i-10k. Then xa uya kwenye i-rank, ngi-director, i-15k I think. Xa unyukela I think i-president, I think i-25k ke yona. Then no crown president, I think i-25k. So meaning xa ndirenka up, they give you i-bonus. Guys, inintsi imali kule business. Xa urenka up, mna from i-team leader to supervisor, naxa ndirenka up bandinika i-2.5 ne. So iyanyuka ngokwe-ranks. Xa ndirenka up again from supervisor to manager, I will get a 5k salary, a 5k bonus, yabo. I will get a 5k bonus. So nge-15 you get a commission, yabo. Get 25, if burenke up, you will get i-bonus yakho. Now get i-bonus ka 5k and i-salary ka 10k, yabo. So hence I'm saying uku-recruiter is the key apha. Like uku-recruiter zabe ujima qha naso sibindi ndingazenza zonke not ujima. Ifuna isibindi banojima, abantu bayajima apha. So yeah guys, uku-recruiter apha is the key. Like it's the key. And yeah, I've recruited abantu aba close to 600 ngoku, like people who have joined straight directly under me, yabo. Bayeke second generation, ndithetha nge-first generation yam. Izolo I think ndiregister abantu aba more than 10 poof, because by 10 endibafakwe kwi-account kabhuti wam, and i-account kabhuti wam ndiyenze in the afternoon. Bebekhona abantu bendibaregister ekuseni. So there's a lot of money apha. There's a lot of money. And guys, it's possible to start phansi. Abantu get consent of, I don't have a following,
Ndizobathatha apha abantu abazojoyina, yabona, and all and on. Guys, abantu bayabuilda from stretch. Mna njengoba ndisitsho kuni uba iakhawunti yam mna njengoba ine-following engaka ndayiqala ngo-2023. Ndandiqala ngqa uba ne-account because ndandise-high school, yabo, ndandingahoyanga ezo zinto, yabo, ndandingamhoyanga mna uTikTok, ndandingenako i-account. So this is why my first ever account endandikhe ndanayo kuTikTok. Ndaqala and nebhizinesi yam ndayiqala kwakulaa nyaka. So ukuqala from scratch, it's doable, guys. It's doable. Like, it's doable. Yabo, it's doable. Yeah, you just have to convince people uba iyasebenza le nto because now iyakusebenzela. Yabo. So it's doable. Ndixelele abantu baba consent uba ndizobafumana apha abantu abazojoyina and what. Yabo, ezaa zinto. Fana noba uzoqala ibhizinesi uthengisa, kube naloo nto uba ndizothatha phi abantu abazothenga and what, yabo. So yeah, guys, if you wanna join a business, got the Perfume Co Africa, or if you wanna buy stock, because receive a stock early next week. So ndidinga abantu abayi 15 who wanna start sell perfumes, bangekho registered, bazoba registered. You only pay 550 for you pay 550 and get 5 bottles of 50 ml. You sell each bottle, get 200 to 250, and yeah. So I'm looking for abantu by 15 bazothenga eso stock. It's for abantu who say I don't have enough capital. If a person wants to join but start selling next, is okay by you, that person should wait. I think you should wait, Sissy. I usually let people join abati. Hi Sissy, I wanna join now, but imali your stock and ndizobana a month end, ndizobana nge 15, then that's fine. But if you wanna like start sell next year, then you should also join next year because that's too far. Otherwise, abantu who say I wanna join, but I don't usually track ezo zinto because I'm always busy ndizazenzani kodwa, because kukuwe uba uyathengisa or like ufuna uthini, and yes, because you must have a purpose when you join as businesses, yabo. Otherwise uzawuruma around ungazazi noba mawuthini. Okay, sis. So yeah, guys, yeah, abanye abantu bakhe batsho uba hi Sissy, I don't have imali yostoka for now, but ndizastoka xa ndipeyile, then that's fine, you can join the business, yabo. You must have a goal, guys. You must have a vision, yabo. Mna sendibalile mna uyothi phela next year sendiyi-president yakwa-The Perfume Co Africa, sendiyi-president, and like i-president they earn more than even 100K because there is a commission, there's a salary, yabo. Salary yona can be like 25K, but the commissions depend on kuwe neteam yakho, yabo. Mna like this month, not this month, okay, this is month of November, kule nyanga mna I'm expecting to get more than 30K commission. Like, that's my aim. I aim every month, yabo, ndiya-aima every month, but then it happens uba ndingazireach ii-targets zam. But one thing for sure endiye ndiqonda uba ndiyenzile, one, kumitha ii-requirements zalo nyanga to rank up, yabo. Umzekelo ngoku ngu-day 4 and already I have met i-requirements zorenka apha to i-manager rank. So then I'm sorted. I'm okay. Yabo. So yeah, it's doable, guys. It's doable. Funeka uyazi nyani uba ujoyinelani. Why ujoyina le business? Because abanye guys bafika phaya ba-relax. Akurelaxwa phayana. Akurelaxwa. You do not relax. You don't relax because once you relax, uzocinga uba mhlambi le mali ndiyenzayo mna yethu soyi-2 okanye what. No, it's not like that. You make your own money. So ayifuna umuntu urelaxayo. If ujoyine phantsi ko-Babes Machankura, that doesn't mean uba nawe uzofikela kwesa stage akuso kwangoku. You need to put in the work just like the way she did. Yena kwayiphusha iminyaka, yabo. Like mna The Perfume Co Africa ndimjoyine ngo-May this year, but I'm earning this much. And this is not all, this is just commission. There's not yet a salary. Yabo. So some joiner as businesses
join ebantwini who are already making money, then you expect that you're gonna get nawe imali while ungasebenzi. You will get imali by pushing. Uzoyithola imali by pushing, making sales, because now funeka urank up, funeka urecruit abantu, and that's how uzonyuka ngayo kule business. That's how you will be on top. Yabo. So sanirelaxa kwenze group, sanirelaxa, please do not relax. Ndike ndivuke nango-3 mna ndikunzima ulala, like because gap stress, you must reach targets zakho, you must, yabo, and everything. Ndike ndiyohlamba nezitya, then I think ndizawuhlamba ndineclass ngo-10 something, a revision class. Ndibhale exam ndibona ndiphole njena. Ndibhale exam on Friday. But yeah, business comes first. And it's so yeah, guys, please do start a business. Please do start your own journey. You got the Perfume Co Africa. Uzixelele man uba you wanna do this, because ke mna ke mna ndinjalo nje. Ayikho into, guys, endiye ndizixelele kuyo endiye ndingayenzi. I've joined Ula's Skin Products, but ndabona man, like, andavele demotivated by abantu abathini. But now ngole business abantu abazithengi perfumes, but ngona decide, no, I need to come with a new strategy, because ukuyeka le is not an option. Option at all. But no, let me supply abantu who wanna start the businesses zabo, but they do not have enough capital. There are people abanjalo. Bakhona abantu abanjalo. So mna ndivele ndizixele sam loo nto uba if ndiyafuna uyenza into ndingayenza, like there's nothing that can stop me. What's that next thing? Okay, my love, I will be patiently waiting for you. So yeah, guys, mna there is nothing endizixelelayo nendiputha effort kuyo ndizixela uba like ndizoyenza ndingayenzi, like for real. As high school, I was like this, but I think that e-business in kakhulu. I was more focused esikolweni into books. Yabo, e-business yanditshintsha nyana. High school, ndandizixelela uba it's the only way. Isikolo is the only Skolo is the only way. Ngoku ndifuna uyeka na anytime. Yabo, just join. What is this, my love? Hi Sissy, this is presentation kinda. You got the Perfume Co Africa. Probably ukewayiva. Yeah, I was doing a kind of presentation. Yeah, bo. So I'm saying ba high school, mna guys ngafuna school. Starting from grade 11 and 12. Yeah, bo. Ndaqala uba serious apho ke nake phofu. Yabo. And uba serious kwam ndandibona ba no. Education indlela. Bubomi nyaniso. But ever since I started the business in 2023, i-mindset yami yavele yantshintsha nje. Ndabona ukuthi no, i-business indlela. Like i-business indlela, yabo. So and disacho, i-business, you will never go wrong. You will never go wrong, guys. So uziqonda and uba ndayigqiba nale degree, that's enough. Andiyonto kwi-honors kwintoni, andiyonto shame. Andiyonto, ndingumntu oboniswa uba nebusiness zakhe, yabo. Ndifuna uba i-housewife ene-businesses zayo, andiyazi ke uba, but ndibawela, let's say if I decide one day to have a salon, ndibe nendawo endiqashisa kuyo, yabo ezaa zinto, I need to have abantu who will manage ezo zinto. Mna ndifike emsebenzini ngaloo maxesha, yabo, sendisithi gqenje, yabo. Rich and vibes. So I want to be that. I want to be like that. Oh, forte nento zazo oko kusoloko kugrugruzo. Kulungisa everyday apho. Intwana nizoliva kakuhle na. But andiyivulanga le festive. So yeah, guys, ndiyaboniswa kakhulu ngebusiness, like i-business yenze izinto ezininzi kakhulu. Oh, okay. Into abayenzayo apha
konto abayenzayo. So yeah guys, like your business mna ndifuna uba njalo nje, andiboniswa kakhulu nangesikolo guys, like andifuna uxoxa, andiboniswa ngesikolo mna. Isikolo ndingasiyeka na anytime. Abo andiboniswa shame, andiboniswa. One thing endifuna uyenza ke, but ke ndenza second year, so next year ndenza third year, yabo. One thing, relocator can, my life could be relocating to either Durban, Cape Town. Egoli will be like my third option. Yabona but Durban and Cape Town. Durban or Cape Town. But you want to abandon school because yabo, I can't do anything. But yeah, I believe I got good business guys. I believe I got cool. And I'm actually happy that I started the business I got the perfume in Africa. Believe abantu who sell yabo buy business dry don't. Now I know when a business is dry of selling inwele and sneakers and what. I dry, I know I have a backup to buy the perfume for Africa. Because abantu bam they order guys. I'm trying to go day 4, but we have made like over 65,000 team sales. We have made over 65,000. Last month we made team sales is a 240 something got 240 something thousand. Ngiyakutshela. So yeah, balancisa. When I struggle kwelqala, there's this other side, yabo. Because it business like you keep it dry, but I don't know lie. This year can't be dry business. Can't be dry at all. So go long go to nje Kantoni babe. Kantoni go join the perfume co. Is that where Inuka sellers come from? No sis, Inuka, it's another business. It's the same business like MLM business, online marketing business, but it's a different company. Just like Forever, these are 3 different companies, but there's nabo ukubana similar because the MLM zonke, zine similarities zazo, zine differences zazo because the companies are ezohlukileyo, but it's like almost the same thing because zonke as the online marketing business, they work through a recruit. You must recruit in order for you to like when you get with business, Sasiyekile isikolo mntanami ke ngoku. No, ndisesikolweni ngoku. Ndisesikolweni ngoku. Ndine class ngo-10, a revision class. Because the next exam on Friday. So yeah, ndisesikolweni ndisacenga. So yeah guys, there's someone can understand in comment yakhe. Sacela ungicebisa ukuthi ngenze njani mntazi bayanda. Ndikucebisa on what? Ufuna uthini? Ufuna join the business or ufuna uthini? Hello Changisa. So yeah man guys, please do consider starting a business zenu. Please qalisani business. Do you think andisana worry imali? Ofike imali ndandibroke high school mna. Umzali wami undinike i-R10 because ke ekhaya like siya afford anyway, but asikho rich. I hope that makes sense. We afford our needs, Ndandibroke esikolweni. Ndandibroke. Being broke means that awuzozenza izinto zenziwa abanye abantwana bakuqela iration abayi-5, kuqela iration abayi-4 because une-R10 for the day. Hey nje babona yazi uthi wena ndingenza njani. Okay, i-joining fee R100 ne. Ngala R100 you become registered into the company, then you stock nge-500. Ka 500 you get all 50 meals abayi 5 ne.
You sell each ngamalini nge 200 to 50 ne, then i-delivery fee 175 yabo. So kwenzeka kanjena, you send the 100 rand into my account. You give me your full name and surname, email address, number, the picture yakho for business poster ne. I think I need to buy la mic, I think the mic or whatever, yeah. Then register ne, xa ndikuregister ndikunika ilink. Le link you will do like everything, uzo-order kuyo, uzothini, like yonke into uzoyenza kule link ne business poster yakho ndiku-ede egroupini yabo. So uyazi-ordela wena, but of course you can ask assistance. And also kwi-group yethu we do have a description on how to order. Yeah, so how do you get paid? You get paid by recruiting people bajoyine phansi kwakho ne. Let's say you bring abantu abayi-5 to join phansi kwakho ne, and there's no time frame yokuba funeke kuze nabantu abayi-5 in a period of 5 days or whatsoever. No, there's no such thing. Uza nabantu bakho at your own pace xa kuvumele, xa ubona uba abantu bayathi gqi yabo. So let's say you bring abantu abayi-5 into the business ne. Let's say boy 5 ngenyanga baya order yabo, mhlawumbe bayaphinda ngenyanga because of bayakwazi uthengisa ne. Wena you get 20% of each and every order they make. If they happen to buy all 50 mil or like bathenga 50 mil abayi-5, that is 500. When you get 20% of that 500 yabo. So that's how you get paid. That's how you get a commission yabo, by recruiting abantu to join phansi kwakho and all. Awusekho broke ngoku. Udinga broke njani nasana ndingobalance? Udinga broke njani? I sell sneakers and akuhambi kahle, ndifuna ukungena nakukho Africa. Ungangena sisi. That's why ndisithi I'm glad that I started le business lena. Xa ungathi kuba dry from selling sneakers and hair, I know I have a backup and with the perfume for Africa yabo. So you can always start your journey. Ndizoba broke njani? Ndiyabona nge-15 ndiyapeya i-25,000 anamntana, andibhatale rent. Yabo imali yebhasari yam ibisanongena izolo izolo elinye, living allowance ye-1.6 ne-million K 2.6 ingenile. 100 kwangena 1,000 ngenye imini, izolo kwangena 1.6. So ndiba broke njani? I have a bursary, andinamntana, ndine-business yakwa the perfume co, ndiyathengisa, nenza sales from selling inwele nezinekhazi. Uba broke njani umuntu onjalo? Andinamntana, like andinamntana guys, andinamntana. So sawuthini ke uba broke? Like you said yes to e-business, sathi yes to isikolo. So that's the life in the Buyo. That's the life I'm living, but yes, it. So I can't be broke. I cannot be broke. But ke ndingumuntu oseva kakhulu. Ndiyabhilive ekusave it guys, mna ndiyiphupusha imali. Andiyiphuphuli nje imali. But yabona le 25,000 yona ndiyothenga ngayo ifone. I need a new phone. I will use this one. This is iPhone 13 ne. I will use it for a business, WhatsApp business. Funeka abe kule phone ndizamshiya apha. Then mna ndifuna ifone entsha. I want a new phone, okay? I was thinking of the iPhone 16 or 17, but ke ziyafana, like indlela ezime ngayo, but of course technology inside might be it's different, it's not the same. But that's why I do it. So it's 17 kune 16. So I think I will go for iPhone 16. Then imali yango December, I think I wanna have a getaway God December, come with my sister, I don't know. I think so, because asike siyenze lonto, like asike siyenze.
once kube khona ngqola ephana it's gonna be a long day. Nkosi yam. Ndineclass, ndisene-class. Oh, namhlanje ndizawenzani? I was so busy izolo elinye, yabo. Hi Siyoza. Into engxolayo apha ndithini nibonise. Niyambona lo mntu ne, kukho into ayenzayo apha. Ufake ii-earphones uyavuya, so uyasebenza. Nam ndisemsebenzini apha but uyangxolela. So yeah, ngixelele makayicimbe ufuna undibethisa. Mntase ke ngoku xa umntu ejoyina phantsi kwam ndenza njani, ndiqala kuwe no mntase awuqali kum. Umzekelo, 1, you have to have your own link. Xa ugqiba uba registered ne, you like get your link. Kulaa link wena ukusendeleyo, like kuwebsite yakho, nibe kanjalo kuwebsite yakho. Then ufumana nje link yakho phayana. You can ask me uba ndifumana njani link, then ndikuxelele uthi uba mhlawumbi ndimregister njani umntu, but uzobe ubonile because it's gonna be the same process endiyenze kuwe, just that wena you will have to use your own link enegama lakho, efuna i-ID yakho, ID number yakho, yabo. So basically you don't need permission kum or anything, yabo. Ndiyakuthanda zisana mntazi, nam ndiyakuthanda babadwa. Ngisana ndifuna ujoyina ngamalini. Ujoyina nge-R100 qha mntasekhaya. 100 rand yakho, ube registered into the company. Then ustoke nge-500 and get of 50 mil abayi 5. Then i-delivery fee 175 ifikele eClicks into yakho. And like ndonwabile guys, yabona kwazi nyanga zigqithileyo le business i-delivery service yayo ibindistressa because abantu i-downliners zam abantu bajoyine kum bebekhalaza guys, kamnandi order yam. But ngoku it has improved so much. I can't believe kukho abantu abayeka le business. Utshomi yam uhlehle wathi yena wayeka because i-downliners zakhe zazicomplaina kuyo uba zizifumana ii-orders zayo wathi wayeka, like wayeka. So i-delivery service yakhona ngoko usebenzile CEO, usebenzile. So yeah guys, please do consider joining i-team yam. Kuyasetyenzwa apha phandle kaloku. Yabona ngoku ndicinga uphuma ku-live ndiyohlamba, then I think zokubuya ndizonqanqa futhi nditshazele ifowuni ndilale. I think ndinazo nezinto ezimdaka, ingxaki zam zininzi. But yeah guys, at least now niyayazi uba if you wanna join i-business yakwa-The Perfume Co Africa nizawucinga mna entloko, yabo, of which I wanted loo nto, yabo. And I should do our lives more often, but I will because ndiyagqiba ubhala Friday, I'm going home on Saturday, yabo. So yeah, I will absolutely do. Thank you, Phil, of course. Thank you. So yeah, xa ucinga ujoyina The Perfume Co Africa kuthi qatha ndifuna ujoyina mna qha andazi wenziwa njani, khandincede ke baby. So baby, ujoyina nge-R100 ne. Xa ujoyina nge-R100 uyanditestela kuWhatsApp mos uthi hayi ndicela ujoyina The Perfume Co Africa. Mna ndizakuxelela uba i-registration fee R100, ndicela uyisende apha le R100. Ndixelele uba after uyisendile ndicela undisendele i-proof of payment, undithumelele your full name and surname, email address, inamba yakho and nepicture yakho, ipicture nje oyithandayo. Ndizokwenzela a-business poster, yabo. After ujoyinile, xa ustoka, you stock of 50 mil abayi 5 nge-500. Xa umthengisa u-50 mil wakho, abanye abantu baye babuze uba i-profit from selling iyaphi. Guys, yeyakho kaloku ngoba because uthenge istock, so wazithengisela yakho la profit. Uthenge o-50 mil bakho abayi 5, uthengise A1 nge-200 to 250.
ufuna uyifaka ngoku ngicela unditextele kuWhatsApp ke my love. So imali oyidingayo apha guys is 775, but yeah, it's less than that. It's less than that. There's also VAT included, but it's less than that, 775, yabo. Then into yakho xa ndigqiba ukuregister ne ndikusendela ilinki kule link uzosayina in kuyo, like uzo-order nje kuyo kule link, but yeah, I will guide you uba wenza njani, yabo. Then upeya njani? Upeya ngokurekruta abantu bajoyine phantsi wakho kwibhizinesi, ne? Let's say you recruit umuntu oyi-1, yabo. Lo muntu uyi-1 every time esenza i-order, let's say uthenga 50 mil abayi-5, like mhlawumbi uthenga kangaphi kayi-2 kayi-3 enyangeni, wena you get u-20% of leyo 500. So that's how you get paid. And guys, yeah, ukurecruiter apha is the key. Recruiting is the key. Okay, sizothatha inamba yam ne 0782421743 ikhona nakwibio yam. Then unditextele kuthi WhatsApp uthi hi, I wanna join the Perfume Co Africa. I will send you, okay, but we send up 100 rand. I can't believe ndiyagqiba ubhala on Friday. Xa ethenga u-30 mil awupeyi ngothenga istock, upeya ngokurekruta abantu bajoyine into the business, ne? U-30 mil akanazo i-benefits njengo-50 mil, yabo. Let me explain this. For instance, if you are joining a business yam last born, ne? Then ujoin ujoin team yam, the Perfume Co, be registered, ne? Then uthenge istock, let's say uthenga 30 mil abayi-10, ne? Then one, i-account zethu kapha sizimaintaina by buying of 50 mil, not 30 mil, yabo. So let's say you join the business, ujoin team yam, then uthenge 30 mil abayi-10, ne? Kuthi sekulapha enyangeni okanye ngosewusanda ukuthenga istock, kufike abantu, because we advertise most wacela abantu abafuna ujoyina, kufika abantu abayi-5 abafuna ujoyina phantsi kwakho, ne? Bathenge istock, nyhani nantsi i-commission yakho iyavela, ne? But then awuzoyithola laa commission ungekabathengi ngo-50 mil, yabo. So into yothenga 50 mil ikuncede ekubeni uba if kuthi gqi abantu abafuna ujoyina phantsi kwakho bathenga istock wafumana loo commission mhlawumbi ye-1000, yabo, awunyanzelekanga uba uphinde uthenge istock because sewusithengile, sewuyimaintainile i-account yakho for the month, yabo. So andimcebisi nomcebisi u-30 mil shame, andimcebisi tu at all, andimcebisi, akanazo tu nje ii-benefits. Andimcebisi u-30 mil. Nam ndamthenga once, ndibona uba no, ndi-waste ixesha lam up, like I'm wasting my time. U-50 mil is the bottle. Okay, sis, 50 mil yona bottle guys, yona yiyo. So yeah man, wabuka ngasisi ufuna ulungiselela uye library, andiyenzi loo nto. Andiyenzi loo nto sisi, ndivuke lapha erumini, yabo. But kwezi ntsuku like izolo elinye ndivuke kwenye imini ndavuka ngo-3, izolo bendivuke ngo-12, like navuka ndafunda ke because bendilele around 8. Kwezi ntsuku ndiyavuka ndiyazi, wena zisanda uphendule kuWhatsApp. Kaloku sona sam soze uthatha inamba yam yonditextela kwi-business number yam ufike uthi hayi ucinga uzophendulwa ngubani. Hayi ntoni? Xa bekutheni? Thetha ufuna ntoni kum? So awuzophendula ndim xa ufika uthi hayi phaya. Uzawugqithwa yini ezakuxelela uba nantsi into inantsi ii-terms and conditions zethu ngo-order, usende imali apho, usende ke ubuya order. Uba awuzazi into oyifunayo ke, hayi sorry tshomi. So yeah ke guys, so ndizawuphuma apha ngo-7. I think andiqali but ndigqibile kudala uba live guys, especially for andikayisebenzisi yazi le perfume, ndiyarhalela. Iyahlala empahleni, iyahlala mntazi, iyahlala. There's this one, a favorite yam, nguCoco Moit Micelle, I think.
Made Moisele, I think ndiyayithanda, like ndithenga yona oko every month. Iyahlala shem. You should try it. You should try it. You should try it. So yeah, I'm using yona neza kwa Inuka because my sister is selling Inuka. So I have zona zakwa Perfume Co, and I also have ezakwa Inuka. So yeah, ke bantase, yeah, apha ngo-7 o'clock ndiyaphuma ndiqanda uhlamba izitya, then ndiyohlamba. Class yam ingo-10:45, so ndawuvuka mna around 10. Ndine-revision class because ndiyabhala i-exam on Friday. 8 ekuseni. Yo! But yeah, it's fine. Then Saturday I'm going home. Ndiyagoduka. Ndivele ekhaya ngoku. But yeah, ndiyagoduka. Then on Monday kadlala. Kim ndivela kude sisi. Yabona ngoku ndine-perfume zam ziyi-4-5, yabo. Anditshilo kude ndathi ndizophucuka. You just have to tell yourself, but no man ndizawuphucuka. No, yabo. Nee-perfume ziyi-5. Kwa-Inuka I think ziyi-3. The Perfume Co ziyi-2. Yabo. Of which nayo ndiyayilibala uziqonda i-perfume mna. Funeke ndiyicinge ekuseni. Ndiyayilibala. Fana ijewelry. Amaxuku ke ndiyawathanda xa ndichebe ngayo, yabo. I think ayandifanele. So wena ke andifanele uyalibala. Ave kumele uqale ekhaya before uye ekhaya. Yes, you get me. Uyandithola. Uyandithola nje kahle. Andicacisa ngalaa ndawo but uyandithola. You understand me. Uyandithola siwaphila. Hi Thembelani, ndiyaphila unjani? So yeah ke guys, yeah, i-business indlela bethunana. Indlela. Please do consider with the Perfume Co Africa. And also next year guys, I just did my passport 2 weeks back. I did my passport, and yeah, the Perfume Co Africa is taking 300 the Perfume Co Africa is taking 300 IPOs on a cruise. A cruise guys, all the way to Mozambique. So yeah, I qualify currently into the top 4 out of 300 people who qualify to the top 4 now. Please. People are judging me for wanting to be in a trial relationship with a girlfriend or best friend when not in show. To get customers. Oh guys. Ndiyaposta guys. Ndiyaposta nje business yam, but like abantu bayandazi, yabo. Ndiyaposta Facebook story nalapha. Yabona, I think ndiposta kakhulu Facebook because la of la mali. Ndiyithanda imali mna. Ndiyithanda imali. So I post business yam. I wear brand yam. That is one important thing. I wear iweave. Ndiyazithenga iweave. Ndithenga 2 ngoku. Ndiyazithenga iweave mna. Guys, there's a Black Friday sale for sneakers and for inwele ezaqalisa nge-15. So ngithethe number yam kwangoku. So one of the best things you can ever do, please do wear your brand. If you think iteki, maybe take yakho. Mna iteki zami ezininzi mna. Mhlawumbi 80% or 80% or 90 even. This time collection yam. Hi Hloniphile. I-registration fees is 100 rand only. Then yeah, you become registered. You become registered into the business. Then uthenga istokwe sakho, you buy of 50 ml by 5 for 500.
they cost 500 or 5. Delivery 175. If you get like 8 clicks, so yeah, you get 50 meals. You sell each for 200 to 250. That's how you join and become activated member at the Perfume Co Africa. Then how do you get paid? You get paid by recruiting people into the business. And abo bantu ba recruitileyo, they need to buy stock nabo, so that you will get a commission from that. Ndicinga ujoyina the Perfume Co mna, do you think it's easy to grow? I don't think ikhona into easy with business, shame. I don't think business is easy, like for real. Yabo, for me with the Perfume Co Africa, mna umzekelo kwinyanga yami yokuqala mna, I didn't make targeted sales because stock sami safika late. It was already close ba kuphele inyanga ngoMay, yabo. So i-sales zam ndizozenza ngoJune. Then I met sales, I met targeted sales. That's made for me to rank up, yabo. So I can't say kunzima, yabo, because into once uyithande uzixelele ngayo andiboni bunzima bayo mna. And it's working for me because njengoba ndisithi uba ezi businesses, the online marketing businesses, they need you to recruit abantu. You have to recruit. And ke kulo cala ay dibukhali yabo. So business is not easy, shame, but for me this one has been like yeyona ihambayo, I think, more than selling hair and sneakers, yabo. Yeyona ihambayo, like iyahamba, people join each and every day. But andifuna do you need to meet that target for 3 months for you to ring up? Yes, Sissy, you need to meet that target. For a team leader, you have to make your sales there 14,600, 900 and something, close to 15K. When on a team yakho, you guys have to make ezo sales for you have to make ezo sales for 3 consecutive months, then you rank up. So you must meet that target. You must. And funeka zilandelelane inyanga zakho, yabo. I think if azilandelananga you yaqalela phansi, and yes. So it's a must that you meet that target here. And I've been meeting targets for ngiqala ungena ku-supervisor, but ngiqala 2 months back. Then inyanga yesithathu le ndikuyo ngoku, sorry, inyanga yesithathu lena ndizimithile already, kodwa ngo-day 4 ithi ke as a supervisor, for you to be a manager or rank up, you have to make sales 38,000, team sales 38,000 for 3 consecutive months. And good day 4 ngoku into team yam sesenze sales 65,000. So I have met your requirements, and I'm ranking up. I am ranking up. Ndizoba yi-manager. Oh, guys. Hayizi kuthengiswa ntoni? Mntasekhaya kuthengiswa ii-perfumes apha. Oh. Kuthengiswa ii-perfumes. Kacela bendivuka ngo-5. Uba kanti ndivuka ngo-4. Yes. So kuthengiswa ii-perfumes mntasekhaya, ne? You join the company and you join nge-R100 only company. Uthenge istoko sakho se-500, uthole o-50 mil abayi-5, uthengise u-50 mil eyi-1 nge-200 to 250, then delivery 175. So you need imali engange-775 to start a business. Guys, ubethile 7 ngoku, ndidiniwe. Ndifuna uhlamba izitya, then ndiyohlamba, then ndinqenqa again. I think ndizolala ndiyovuka around 10, because neclass ngo-10:45. So noba ndingavuka ngo-10 straight, I saw. So if you're interested in joining the business, please do take a number and text me on WhatsApp. Let me love and leave you. I promise to do Omnio live probably not anytime soon. I think after ndibhalile yabo, because sezisondele intsuku ngoku yabo. So I will do live probably next week. I will see. Sometimes I told a chance to go funda and yes. But guys, thank you for joining in.
Thank you for undimamela, and I hope you make the right decision. So yeah, guys,